Eh, Selamat petang, selamat malam kepada semua kita yang sedang mengikuti program ini melalui media. Pada malam ini, giliran saya pada malam ini untuk menyampaikan pelajaran yang bertajuk Pertemuan yang Mengubah Hidup, Gaya Hidup dan Media Kristen. Itulah tajuk yang saya akan sampaikan pada malam ini, dan saya akan menyampaikannya mungkin ringkas saja, tapi saya sedaya upaya telah mengutip isi-isi pentingnya untuk kita. Tajuknya Pertemuan yang Mengubah Hidup, Gaya Hidup dan Media Kristen. Ini ditulis oleh Klaus Popa. Pertama sekali, mari kita renungi ayat di dalam Kejadian 27 ayat 18. Demikianlah Yakub masuk ke tempat ayahnya serta berkata, "Bapak," sahut ayahnya, "Ya anakku, siapakah engkau?" Ini adalah situasi mereka pada satu masa di mana bapak mereka, Ishak, waktu itu sudah tua dan dia merasakan yang tidak lama lagi dia akan meninggal dunia. Sebelum dia pergi, dia ingin memberkati anaknya yang sulung, yaitu Esau. Tapi sayangnya bukan Esau yang mendapat berkat itu, tetapi Yakub yang mendapat berkat itu oleh karena ibu dia, Ribka, dia suka yang anak dia, Yakub, yang mendapat berkat kesulungan itu. Lalu dia berlakon, dia suruh anak dia berlakon menjadi Esau, seakan-akan menjadi seperti Esau. Dan Ishak membawa Yakub untuk dekat kepada dia supaya dia mau teliti betul-betul, sebab dia pun tidak mau kena tipu. "Anak dekat saya," dia bilang. "Mari saya rabak kamu dulu," dia bilang. Dan jadi Ishak bilang, "Suara macam Yakub, tapi bila saya rabat tangan kamu macam Esau, ada bulu-bulu," dia bilang. "Ciumlah saya," dia bilang lagi si Ishak. "Peluk saya dan cium saya," dia bilang si Ishak. Yakub pun memeluk Ishak dan mencium, dan bau dia sama seperti Esau. Sebab si Yakub dia memakai pakaian Esau yang dipakainya untuk memburu. "Oke, Esau lah kamu," dia bilang si Ishak. Lalu dia pun memberkati Yakub, yang sepatutnya berkat itu diberikan kepada Esau. Ini adalah satu pertemuan dalam keluarga. Situasi begitu adalah satu pertemuan dalam keluarga antara bapak, ibu, dan anak-anak. Bagaimanakah pertemuan kita supaya pertemuan kita itu boleh mengubah kehidupan kita? Tentu sekali si Yakub tadi sudah ubah dia punya kehidupan. Dia termasuk daripada si Esau. Tapi adakah perbuatan mereka itu sesuai di hadapan Tuhan? Adakah mereka itu, si Ribka ibunya dan si Yakub itu tulus, ikhlas, jujur
mereka menipu. Begitu juga dalam keluarga kita. Satu pertemuan di dalam keluarga kita antara ibu bapak dan anak-anak. Sekiranya ibu bapak itu mempunyai tauladan yang betul kepada anak-anak, tentu sekali anak-anak itu juga akan mengikuti contoh yang telah diberikan oleh ibu bapak. Sebaliknya, kalau tidak begitu, maka anak-anak pun juga begitu. Kalau ibu menipu macam Ribkah tadi, semata-mata karena dia sayang kepada anak yang satu, maka begitulah. Mungkin anak itu pun menipu juga. Tauladan ibu bapa boleh mengubah anak-anak. Kejayaan anak-anak boleh mengubah ibu bapa. Dan sebaliknya. Jadi, apabila kita bertemu ataupun ada dalam pertemuan keluarga, hendaklah kasih sayang kita itu nyata, tulus, jujur, dan ikhlas terhadap semua pihak. Barulah berkenan di hadapan Tuhan. Begitu juga dengan Tuhan. Bagaimana pertemuan kita dengan Tuhan? Sebab pertemuan dengan Tuhan ini boleh mengubah hidup kita. Bagaimana Tuhan mengubah hidup kita? Apabila kita bersama-sama dalam keluarga, mengadakan kebaktian keluarga, memuji-muji Tuhan, membaca firman Tuhan, berdoa bersama-sama, menyebut nama-nama anak-anak semua dalam keluarga, sentuhan-sentuhan itu akan meresap di dalam hati dan minda anak-anak dan seisi keluarga. Dan ini Tuhan sangat suka, sehingga dia boleh mengubah hidup di dalam keluarga kita, setiap satu persatu kita. Tapi kita mesti mempercayai firman Tuhan. Kita mesti mendengar, mempercayai firman Tuhan, kemudian menerima firman itu. Menerima Yesus sebagai Juru Selamat. Dengan benar, dengan tulus, dengan ikhlas, dengan jujur, dengan rendah hati. Barulah kita senang diubah. Media boleh mengubah hidup. Ini ada kaitan dengan media. Apabila kita melihat dan mendengar khotbah dan renungan ataupun lagu-lagu pujian ataupun kesaksian-kesaksian yang disiarkan melalui media, maka secara langsung kita dapat bertemu, kita dapat melakukan satu pertemuan, walaupun kawan-kawan kita itu berada jauh di seberang laut. Tapi mereka dapat mendengar, kita pun dapat melihat mereka, kita dapat berdoa bersama-sama, dan kita dapat berinteraksi bersama. Media ini sangat penting di dalam penginjilan untuk Kristus, untuk umat-umat Tuhan.
Mereka yang berada di rantauan boleh bertemu Tuhan melalui media, boleh mendengar, melihat, dan merefleksikan diri mengenai dengan tajuk ataupun pelajaran yang telah didengar tadi. Apabila dengan rendah hati, tulus dan jujur bertemu, maka seseorang itu boleh berubah. Media ini adalah alat penyebar dan penghubung yang amat berkesan. Sebab itu, penyebaran ataupun penyiaran hendaklah berhati-hati. Sebab seluruh dunia akan dapat melihat. Hendaklah telus, jelas, ikhlas, serta benar. Gereja kita beruntung dan diberkati oleh karena ada umat dalam gereja kita yang boleh menyampaikan pelayanan ataupun penginjilan melalui media. Ada kepakaran mereka dalam multimedia seperti yang berlangsung pada masa ini. Puji Tuhan. Kita kembali lagi kepada Yakub. Selepas 20 tahun daripada penipuan ayah tadi, selepas 20 tahun, Yakub sadar kembali. Dia sadar dan dia menyesal oleh karena ia sampai hati menipu Esau abangnya. Dia menyesal terhadap ibunya juga. Kenapa dia menyuruh dia menipu? Sebenarnya berkat yang disampaikan oleh Ishak tadi itu ayahnya itu, sebenarnya bukan berkat dia, tapi adalah berkat Tuhan sendiri. Sebab Tuhan yang lebih berkuasa, tapi melalui kepada seseorang untuk disampaikan. Tuhan yang memberi berkat. Tuhan yang memberkati. Begitu juga dengan kita. Kita mesti sadar dan tahu bahwa setiap berkat itu akan diberi kepada kita apabila kita benar-benar rendah hati, benar-benar setia kepada Tuhan, benar-benar mendengar dan mengamalkan perintah Tuhan dengan rendah hati, dengan penuh kasih, kita akan mendapat berkat. Sekiranya kita mempunyai, sebab kita ini tidak lari daripada dosa. Apabila kita merasa yang kita ini bersalah atau berdosa, kita mesti terus datang kepada Yesus dan memohon keampunan kepada Dia. Apabila kita diampuni, barulah kita mendapat berkat itu. Pelajaran ini begitu ringkas sekali. Sekarang saya akan simpulkan. Kesimpulan di sini ialah kita hendaklah menghormati ayah kita. Jika ibu menipu, jangan menurut. Jika ayah menipu, jangan menurut. Kita mesti bijak sendiri karena pimpinan Roh Kudus. Apa yang sepatutnya kita lakukan kepada Tuhan, sebab Tuhan yang berkuasa segala-galanya.
Setiap pertemuan, pastikan pertemuan itu boleh mengubah ataupun menyadarkan cara hidup kita. Daripada yang tidak disukai Tuhan kepada yang disukai Tuhan. Bertindaklah benar, tulus, dan jujur, jangan menipu. Apabila Tuhan bertanya kepada kita, siapakah engkau? Maka jawablah seperti mana adanya kita. Dan memohonlah berkat dari Tuhan, sesuai dengan kehendak-Nya. Tuhan akan menjawab dan mengubah kita secara istimewa, seperti kehendak-Nya. Sekian saja pelajaran pada malam ini. Tuhan akan memberkati kita. Amin. Mari kita berdoa bersama-sama. Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur dan berterima kasih kepadamu Tuhan, sebab pada malam ini kami dapat mendengar firman-Mu, pelajaran yang telah disampaikan sebentar tadi, di mana mengingatkan kepada kami supaya kami hendaklah sentiasa tulus hati, jujur, ikhlas, dan tidak berbohong ya Tuhan. Biarlah apa yang seadanya kami ya Tuhan, kami nyatakan kepada-Mu ya Tuhan, dan biarlah Tuhan yang menentukan pemberkatan yang terbaik kepada setiap satu persoalan ya Tuhan. Tuhan, terima kasih Tuhan sebab kami dapat meneruskan acara ini dan berkatilah setiap satu persatu kami ya Tuhan, sesuai dengan kehendak Tuhan. Berikan kami kesehatan, kekuatan rohani jasmani, lindungi kami dari penyakit-penyakit terutama COVID-19 ya Tuhan, dan biarlah kami sentiasa gembira bersama keluarga kami ya Tuhan, terus teguh dalam keimanan kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, Engkau mendengar doa ini, memberkati kami, mengampuni dosa kami. Semua ini kami serahkan dalam nama Tuhan Yesus, Juru Selamat manusia. Amin.